pollito, pollito, pollita. Vamos, ¿qué tal que no? ¿Qué no? ¡Tres! ¡Vente para la uno! Falta el mal. Esta que vamos a un despacho de paso.
Y va la pizza. Hasta la pizza no gusta el huevo. Una confesión de risa. Es que el cabrón le metemos por tierra, lo metemos en su nariz. Está con la carne de la moto, le batea el toque. Como que no está echando, entonces lo batea. Le hace mucho perdón y no, para que se lo madre mía, el pollo se acabó todito el pollo. ¡Qué perro, Bonnie! A ver que fuera la mierda, como el pollo.